Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videodan karşınızdayım. Arkadaşlar haftada bir video çekiyorum artık. Haftada bir videomuz var. Diğer hafta video bile atamamış olabilirim. Onun özür dilerim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Survival Cypher oynayacağız. Wi-Fi'mizi kapatalım. Survival Cypher'a girelim. Böyle yapmayalım arkadaşlar bence. Size şeyimi göstereyim. Ama arkadaşlar arkadaşlar neydi onu da böyle yapsın otoda dur kapat. Arkadaşlar size Google hesabımı üstte bir şey çıkıyor ya. Gösteremem. Anlamaz bilmez. Allah'ım bir sakin. Sesleri kapatmak gerekiyor. Ses çıkarma. Allah Allah. Yalan ağlama. Sakin. Yanlışlıkla oraya gittim ya. F harfi. Adaya arkadaşlar yapamadım. Ya çok az yer yetmişim ya. 3000 yer. Sen al. Bu da alacağım ya. Senden al. Şurada hızına bakın. 2000 oldu. 3000 olmuş. Bakın arkadaşlar zıpladığımda bana doğru geliyor para. Oradan nasıl ölüyorum ya? 704 gösteriyor. 4000 yer gidiyor aslında. Yanıtım problem. Sen aşkım. Söyleyemem. Ya başka bir şey aldım. Buradan zıplarsam ölürdüm orada. Anlamaz bilmez. Allah. 10x geldi lan. 5x oldu. 10x para. Güzel. Ay. Yeter araba ya. Arkadaşlar ölüp duruyorum. Bra. Orada harf vardı re. Fruity. Gelin bana paralar. Ortada durayım ki bana paralar gelsin. Az kalsın paralar giriyordu. Ve ben ölüyordum. Paraları alamadığım için ölemiyordum. Tren bana çarpacaktı hep. Çekil tren ya. Sindirdin. Bunu almam ben. Bunu almış. 10.000 liram kaldı. Sen aşkım anlamaz bilmez. Elleyiler biraz sakin. 2x paya. 2x paya ne çoğya. Yine 2x paya. Anlayamıyorum ben. 2x para illa bana mı gelmek zorunda ya?
Başka insanlara yazın. İhtiyacı olanlara. Ya buradan neden tren geçiyor? Bir de arkadaşlar böyle buraya yeniden giriyorsunuz ya. Bakın böyle oluyor ya, bir de atlamalı şey oluyor üstünden. Ben ona çok gıcık oluyorum. Çünkü orada hep ölüyorum. Git ya arkamdaki polis. Sen atlama. Git ya arkamdaki polis. Öyle bir cümle mi var ya? Git ya arkamdaki polis. Gitsene polis deseydim daha mantıklı olurdu. Sağ. Yalan diyor ya. Arkadaşlar en fazla çok 22 bin yaptım. En fazla. Güzel. Ama diğer yaptığımız turda da şey olmuştu. Bizim kızımız az kalsın ölüyordu. Polis tarafından yakalanıyordu. 2 senelik. Hatta 10.000 senelik. Hatta ömür boyunca. Başka kalmaz bilmez. Yine sak. Tam söyleyemeyeyim de. Telif yemeyeyim. Ama. Arkadaşlar Counter bu yüzden konuşmadım. T'yi almak için buraya gittim. Friti. Bari kutuyu aç. 300 coins çok fazla ya. Sen atlamama sakin. Söyleyemedim ki. Dur. Hayır. Hemen Furiyeti kelimesini bitirmem gerekiyor. 30 reklam ne? Anlamadım. Çok fazla. Az kalsın ölüyordum. Bara. Bir. Sakin kal. Sakin ol. Az kalsın ölecek. 2x paya. T harfi T. Ya bu kadar şanssız biri olur mu ya? 3000 daha. Birinci kim lan, ona bakmak istiyorum. İlla ölmem gerekiyor değil mi? Hayır. İstemiyorum. Çarlıkt. Ne olacağım ben? Ne yapacağım? Sen aşkı anlamaz. Ebes. İlla ölmem gerekiyor. Değil mi? Ölmek istiyorum ben. Çarpıp ölmek istiyorum. Ölmek. Bu. Hiç aşkı anlamaz. Yunanistan'la nasıl birinci? Arkadaşlar benim adımı ne yapalım biliyor musunuz? Türkiye. Burada. Ne? Adımı değiştireceğim.
bir aşağı çıkın. Allah'ımız bana sadece bu var. Ya bu nerede? Yuh! O kostüm neredeydi? Bir daha bakmak istiyorum. Kostüm bundan arkadaymış. 20'deymiş. Ben bunu ne yapayım? Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye. Bıp bıp. Bıp bıp bıp. Bıp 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 bıp.